press media friends rokno जों tini o jaga east mahila thana o जों phaisok paikya mia horni thik tinta digi hai jaga o horo kaisa incident jengka horizon colony o a jaga o prai sini students rok je pori tongnai srngnai jek rok 15 jon hai kaisa horizon colony o room rent tongmani srngnai jek rok কিন্তু जों साइमानखा आरोनि जे रूम ओनर संजीव घोष राइट संजीव घोष मुंगैनाय जे रूम ओनर अलवेज नो स्टूडेंट्स रखनो जे सेक्सुअल हेरासमेंट खालामनानै जों खोनाका ताइ तिनि मर्निं नि जे 3 am हकाय हायनो हाय ब आगिनि जे तमुं न तमुं गोबांमा बरकनो खायमा हायनो खरकसा बुकुक जकनो हायनो हाय तिनि खलायजावखा आ बुकुक जक आं बाय कुनु कारणे bo Facebook ni bisingtei online tongmani jehetu ang wana connect khaihorka logilegone kirijagei sar sungno help khager hine sung bini a incidents ro khanama pore details sung bono sungmani pore immediately sung sini youth rokni team tai TWF ni president TWF ni general secretary including sini TISF ni town committee ni conveners jirani ni conveners over haikino sini joint conveners rok tai sini town committee ni youth ni active leaders rokno tuine sung immediately je incident sungmani spot thangka thangai naima pore aspas je pasapasi borok rokno sungmani pore bini je tomung obo haino agini simina hambia always no je bin oro bara tongnai rokno sexual harassment khlaina naimani abo tabuk puilaya aboni se sekangbo ungkha gai boni pore sung joto details rok nawoi tabuk east mahila je sini PS of phaiye sung FIR registered khlaina ni bagi sung oro complaint khlaikya tai je bini o tomung mano karak capital punishment rena ni bagi sung je law and orders ni bisingtei sung thana ni bagi kok saka haisi sung obo khanaka je mia hai horo je pro incident sung paima pore পুলিশ নো ইনফর্ম খাইজাকমানি পরে যে পর্যন্ত পুলিশ আর থাঙি সগই এসা পর্যন্ত বন বরকনো বথারনানি বরকনো হুমকি দমকি বরুজাখা বরকনো পাইনে হিনি পর্যন্ত দমকি রক রুই কবাংমা হামিয়া ওয়ার্ডস বাই স্ল্যাং ওয়ার্ড বাই কুতুকমানি রক আবরকবো সুনখানা কাহাইসি অবাহাই কবাংমা জায়গা ইংই দङ কিন্তু যে অবাহাই ইং দংমানো তুই जों YTF TWF তাই TISF রক strong borok no punishment renani bagi sengkunu dino phano map khlaimania tai police proshashan je borok ni raidetei nana tongmani borok bai seng coordinate khlaino cooperate khlaino beskangni salo dakti phapat kai bono to tabuk chop jakha kintu omsek bai seng naigelak taibo krak punishment renani bagi seng naime thang bahini rokno seng koikya haisi borok to seng je section tongmani BNS ni hoite seng abo joton mention khaika sexual harassment je threat rok rumani borok molestations rok khlaimani abo jotono abo rokno sung mentions khlaikya now je naime thang bahini rok bo suno kogrkha je sung point rumano tui bor abono nayei tamo BNS bo section khlainai aboni hisabeno beskang salo borok na capital punishment renai haisi and not only that bini own busala bo abonoti blaike dukhi to nginai bo sungno apologize bo sanka khoma bo sanka tai bini babuni je tomung hamiano ti busarok ba agini simino saiman mani ba borok bo sungno khoma sanka haisi oba hai tomung tongmani tini simi apuila agortola hai city wo gabangma sini srengni jegro delhi no oba hai face ngi tongo challenges ngi tongo kintu baksa ba sahos tongoi samani bai sung tini hai incidents to borok no sung chubasu renani bagi phaimankha kintu kabangma jagao obo hai ingi tong haisi sung khama sinai jorawo sung joto sini bukuk jug rokno tini hai jorawa ang obo no koinani musungo srungnai jug rokno sini manai song rokno norok nongni ganani je nangkokmani PS rokni contact number tongnani nango tai pasapasi je jagao norok room rent rok tongnani hingkai sekang baire no details na woi room owners ni characters bomtei agio kuno abo hai incidents a room rogo udangkha abo hai rokno jachai khai full details kari wino tongnani nango haisi tangi hinkai
bongni parents rok hasal rokni oro phai pori tongnai rok tongo kintu obo hai incident sing khangkai baksa to saimania kabangma jaga abo hai thui tongmani bo sung nugo hai আচ্ছা যে ইনসিডেন্ট abo hongka horizon colony ni je soni mondir abo ni just gana wo je colony building ono abo incident নকবারানি মালিকনি মুং খেতাম Sanjeev Ghosh আচ্ছা বনি উমর কে বছর bini umor kana 56 57 hai rok Mia horni tinta ning jorawo kaisa incident uli thangka horizon colony abo belai kewana masingcha karon tiprajwk rajdhani wo school kaham college kaham university kaham setup man bagi sini kami amchaini bwrwi bwsarok pori nani bagi ma phiaba जों nukjaka kaisa sarkar tongui tongo oro tabu kuno পদক্ষেপ na jagia oro chini borok jara kumthai bara hinjaknai rok nok bara tongui pori nani phanchi kiri masingcha abuni bagai belai ke sian kereng chini obukuk tong borok khatno protection dinani bagai belai kereng mani bagai no borok tini akaisa chini YTF ni GS no sahorka tai chini KISF ni takuk no sahorka umen PS borok kontak khai borok sahorma bagai borok tini Thangkha bongni lasima sinja nani thangi tongmani yaba abone hoite rokhang abone bage ang joto tirpra hasteni ringsung tongnai rokhung buma rokhung जों belai ke satorko tongmani dorkar tai chini bu sanobo je jagao जों baraton nani thangkha abo belai ke no go sungui o malik ka hamde hamyade tai বিশেষ kai जों buma bupa roglogyo tongman ka belai ke na ka buma ya terbuka karon mall hanya ni jorao belai ke lasima singsa samong undu tongo o je nok malik asep 57 years ngai tongo chini borok nugui da khaika angka wan suk mani chini buri besan nugui no abo hairok sesta khaika na je madaman no borok na hamya tom khaida mana oprok sesta khaika abni bagai जों husma tongnai tai on nok thangno जों kothurni se kothur shasti dinani bagui no जों tini oro women PS sakai जों joto din porjonto bono to ঠিক no eras thaka phiaba bono yogya tui khalai bono kothur shasti marinai je buri bisar ko bai laimen apni bagai जों chini TWF YTF TISF जों yakarya joto din porjonto kothur shasti maesa porjonto जों abono yakargla sing tongla asik no sana mutung joto जों bai baksaka yapi baksaka ago painani bagi oba hairok gotonan tongma jagao जों sing tong yawi tai gobang machini student rok jara lasi kiru sing tongnai rokno ba ang koboknai norok bo जोंनो sahordi chini YTF tongo TISF tongo yakai ba chini PS sahore nong oborok no sotik bicar kajaknani bagi norok takiri di जों tongo Agartala sohoro oro जों nong beskanggo basan abono जों tini media ni bisingti saklanya nayo onok barano जों totally chini borokta seta tong sidi ni sam horizon colony Sanjeev Ghosh soni mondir kana aro kebang manok barari kelai 2000 ke kebang manok barari norok o jagawo kuno tiprajwk rok tasita tong sidi ekotai angka abo sana karon bini akol hamya bo oba hainong karon tini dol kaisa khaijaka next time tai kumne borok khaijau na karon borok tu siap hai nogara kelai ni phaine bile apne bagai jasai nai asa langka nogara ta horizon colony langka ta tong sidi ekotai o Sanjeev Ghosh ni asun salam